Чӑваш Республикин тӗп хулинче пӑр ҫинче конькипе эрешлесе ярӑнассипе мала тухас енӗпе ӑмӑрту пырать. Кӑҫал ҫак мероприяти Шупашкарта тӑваттӑмӗш хут иртет. Пӗтӗмпе унта икҫӗре яхӑн спортсмен Раҫҫейри 20 хуларан килсе ҫитнӗ. Вӗсенчен ҫитмӗлӗшӗ пирӗн республикӑран. Конькипе илемлӗ ярӑнакансен чемпионачӗ «Спартак» физкультурӑпа спорт керменӗнче иртет. Шупашкарта пурӑнакансем тата килнӗ хӑнасем 5 ҫултан пуҫласа 15 ҫула ҫитнӗ ҫамрӑк спортсменсен пултарулӑхне курса савӑнма пултарӗҫ. Кӑҫалхи чемпионата юнашар регионсем ҫеҫ мар, республика тулашӗнчен Мускав, Ленинград, Ярославль, Владимир, Сургут тата ытти нумай хуласенчен те килсе ҫитрӗҫ. Ӑмӑрту судйисем спортсменсен кашни хусканӑвне куҫ илмесӗр сӑнӗҫ. Спортсменсем икӗ кун хушши пӗр-пӗринпе ҫу уйӑхӗн 14-мӗшӗччен тупӑшӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Абрамова, Андрей Шоклев.